Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 24 tarík Julai 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ICJ ttú sumpreca ziyán Bormaye ziín ziín hotá hoói hoói tákkil, hotá híinoré, Bormaye hoiyé dé híinoré ICJ ttú hotá híinoré pray gorí di. Mani ki, hotá híin kuthút mazé ar nohoóis en hoiyé. Hotá híin zettót kuthút ar nohoóis híin hoibólla bare bare toré tin sair bar mouka diya giyé, tottú honó kiccú asé né híin pec goríbolla. Lekin Aung San Suu Kyi óite cúru goríyoré zeto din foijjonto zeto misil kesot mazé uiththé, toto din foijjonto ekí hotá hoiyé dé, ziyán Islamic Cooperation olaye ducmoni goijjé en hoitó saidde kula háli. Mani OIC ye ducmoni gorí Gambiyar sorkaroré bol di, Gambiyaye moddima gorí Bormare fasaiyé dé, yián sorasori ekkán sajes en hoitó saádde Bormaye kula háli. Bormaye en hoitó saádde yián kula háli. Lekin hotá iín ar nohoóis en hoiyóre ki gorí diyé? Kuthút mottí hotá híinoré cancel gorí diyé. Yar baade zaiyóre, cancel gorónor baade zaiyóre, hítarar uore baki tuhumot ziín asé, mani ki, ítarar uore baki arof ziín asé, tuhumot no, arof ziín asé, ín beggún laiggé. Rohingyare ziín ziín goijjé híin ín beggún laiggé. Lagonor baade yó Boumu Zomin Thong kúci óiye dé. Sai Council e zodi kobul nogoillé mamala pressure iín Sai Council e diyé ká. Cúmte maya se bole Nandlala, Radha hai gori main kyun kala. Keén? Radha hai gori main kyun kala. Wohi barabar hai. Mani tará toó kúci óiye dé ki hoódde, añára military government ore sanction lagaiyé dé, mani ki iín military government ore ítara no mane en hoiló foila ICJ ttú añára tuáñrare ki no gorí, kobul no gorí en hoil. Héndilla yó clear no, mani ki ítara giyare dhaikké. NLD government ore, NUG government ore dakiyóre bout UN or mazé meeting or mazé wa. UN or meeting or mazé. Kiyá? Híyan UN ottú saf gorí dibo de NUG ne naki government, Bormat naki military government. Tóile UN or boithok or mazé NUG, Jenibar boithok or mazé NUG Mogor pressure military Sai Council uore. Toi Sai Council uore zeto pressure foijje, pressure yián Sai Council uore aziya ziyán laiggé, arof ziyán laiggé, dase, Rohingyare genocide goijje, nasal hótom goijje, tin sair fañs san crime against humanity, zetuán dhoóñr dhoóñr crime asé, hín beggún goijje de híyan, ziyán Sai Council uore foijje, mamala hín NUG r uore foitto. Te NUG r uore no fore, no fore fán goríyore Sai Council e dhakiyore, mane military government ottú manúic duwa dhaki ICJ mazé golai, ei tara cúndor gorí buzái diyé de cis yián tuáñra hoódde hín, aijja lóti ar no hoiyó. OIC ye en goijje, Gambia ye en goijje, Bangladece keno gore, goilla gora foitto de taráttu, yiáno musolman dec no ne, en ne ten ín, aijja lóti ar no hoiyó, hotá ín eçé no sole. Héçe uore zaiyóre ziín, court e hodún tarár uore sanction lagaiyé, ínoreyó dase ulda no hoó. Yián duizone goijjé dé héndilla cis yián golot. Kiyá? Monzokká, dase ze ziyán no buzé híte yián goré. Dholin loon no fade íte áta dóri thana-thani goré. Fua gura táite ham goré bicí, fonnát za foribó bóliyeré. Dhoóñr zamikká óile ham sur goré, fonnát ó za no foille hamot ó za no forer. Tóile ziín military government or mazé ehón ziín manúic asé, iín Anfora Anulla, Faragona Mohibullah hoódde harbari ibá. Boume zomin thung, tomin thung hoódde híinottí ki nái? Iín honór dhoilla sorkar. Boni giyói, eddur foóñiccói, tattú baré bála bála elom ola decór mazé rikcá salar, saika salar. Ene, toi uzu hotel loiyóre fóñti eskulot góillil diyó, bole military íte duní zone fóñti góillil di. Zote mori giyói, íte tái giyói diriya. Tóile iín elóm sára manúic. Elóm sára manúic sait faiyé, toi sait íbattú dase zargói di, uçér gói di. Mane, lain faiyé, lain íbattú uor mikká uçér gói di. Toi hé hísabor uore fonná híin especial foittó na. Buddír fonná sira forá de eskul asé de no ni, foittó na. Tóile ena taráttu golot no óito. Mane, yá cis yíanoré Aung San Suu Kyi ebbar ICJ court ot zaiyóre military dúi tulle, añár military, añár decór military ainor dól saaf. Ítara golot ham, golot ham no goríbo. Ítarattú híin nái. Aññí yián hamidami goríyore hoi fariyum, en hoiyore hotá yián eçe hoi aiccé Aung San Suu Kyi. Lekin kuçe hoiyé de cis yián foila misilot mazé, foila misilot mazé Aung San Suu Kyi ye hoilde. Lekin kuçe hoiyé de hotá, ziín kuçe ade hotábattára ókkol diyé, híinor uore uldha no hoó. Híinoré weapon no goré, mane ki híinoré uldha no hoó. Toi híbattú hodún hotá neelai diyé. Añár military gom, añár military no hoó, engori. Lekin kuçor hotáye hotáye sual zodi juab di faitto buliyore, híyan no en hoi sázai faitto. Mogor yíayo Boumu Zomin Thunge hoódde, VOA ke report goijjé de eçe, hoódde tuáñra ICJ dittí ziín Amit Shah goijjé, hoódde híinore weapon ó no goré, híinore de asé uldhaiyó no hoó, aró te uldha kúci ódde mamala honnán loi farot mikká óiye de, hoódde ICJ ye añáráre Amit Shah goijjé. Mane ki ICJ ye sai konsire, dase ehón asé de military government ore mani loiyé de hétallai kosur bon thóraiyé de añáráre. Tóile hé hísafe añára government. Hé hísafe military government zibá asé, íba kobul goijjá government, en hoódde. Toi endilla ubái ebbar goijjé golot, íbaye ar ebbar goijjé golot. E elóm híin foriyóre yián óile híin foradde, foredde, fúnta óile honomikkattú táa foré, noóile ham no. Noóile cisín loi faida gorí nofaré. Ó decóitta báiyain ókkol, ónora yó kucíc goró de ki, añárar nozor hoçé, añára gorír ki? Añárar nozor hoçé decót, focus hoçé decót. Añáráttu dec faibar, dec loibar, dec átot aníbar. Hóde añára decót accílam de yala bout bála accíl, dec hóde añárar átot accíl no, toré bekufe bar goijjé de. Toré hailla no hoilam de. Tor babottú yó kiccú nái, tottú yó kiccú nái, tor dadaye yó kiccú no goré decór mazé. Hétalla. Decór mazé tui 100 bosór ták goijjé na, tor átor mazé sorkar aibó né, tor átot sorkar no aibó. Tor átot sorkar ailé tóile buzíbi de ki, yián tor átot sorkar, tui dec ola, tui de, tor dec de. Tor átot kiccú nái, toré atte amme proof no goré de uggúa manúic decór mazé 100 200 bosór zargói de. Mane musolman ziín asé Bormar mazé hítararé de asé, e decóitta buli hoiyóre ekkán fáçar tukuçuni fáçar dóna óde de, hé manúic híin. Tui zodi hóde añárar decót accílam de, hóde añárar decán hóde átottú neeli giyói, átottú neeli giyói de no bekuf. Átot goledde. Átot goledde. Madal gas dóitte keñça sañsi fela foré agottí. Keñça sañsi fela foré. Keñça sañsi felailé toi áte engur dóri faribi diye. Keñçai teñçai dóille ege za fura hóde 60-70 bosór mula áte eñça felai ódde, gaa fiçe eñça felai ódde no ne? Ene, Te étalla madal gas dóitte át Borma hoó de íba madal gasóttu baró hóraf. Mog sorkar, Borma sorkar. Te ítararé dóitte tuáñttú ki gorá foribó de? Hoóidde yían. Yá golédde dec átot. Etodin dec átot no accíl. Yá golibar mouka diyé de. Te héçe yó tuáñra Radha hai gori main kyun kala. Yashomati maiya se bole Nand Lala, Radha hai gori main kyun kala. Hala ranga forok no goijjó no, tuáñra ín forok goríbar thaim no. Ite itaré maijjé ín no hoó ar. Kissá furai giyói. Hín no. Bunda bunda mari uñth gorí oindórai zali di therak loi duré mikká fiyai diyé de hínor moddé iman uçér. Ujath kái morodde hítan loi ore thana sula gorí ore propaganda gorí faida óibo né? Uite ujath kái moijjé, uite guta hái moijjé. Ítolla entezar goró. Dekó, zeçé añárar focus, zeçé añárar nozor, zeçé añárar diyan, héçe diyan do, théng eçé tók, diyan eçé do, faidat táiba bekkún. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.